Ngibone bonga ndiyabona uba i-good decision le ayenzayo mandikwazi uyenza nam ndifunde ezam izinto, ndikwazi ubonga ndizibhalele ezam izinto, ndizicinge donke xa idibene ndiyibhale ndiyibone uba yeyiphi indawo endibhode kuyo ndikwazi uzilungisa. So uyayiphi inhlobo yembongi? Ndiyile yomthonyama tata. Okay. Le ivele iphakame edwanduluke. Okay. Ngawaphi amaqonga osele uqabele kuwo o-proud ngawo? Uqala kwam ndaqala esikolweni babe ndothuka uba hayibo Zintle uyabonga qamba like ndi-proud ngam nangefemeli yam nangomamam because xa ndicela indawo efaba endibhideka kuzo uyakwazi undifundisa. Okay. Nalaphaetown hall. Alright. Namhlanje uzosenzela umbongo ongantoni Zintle? About abafazi ngoba i-GB into i-gender based violence igcwele ake kuthiwa nabo tata into i-about abafazi oko. Kusoloko kuxhatshazwa bona Abafazi oko. So ke umyalezo wakho uthini ke ngoku? Uthi makuyekwe ukuxhatshazwa ke abafazi okanye uthini umyalezo wakho? Uthi makeke ukuxhaphazwa wonke umntu especially abafazi. Alright. Masukunike lithuba zaphinde sincokole ke kwenzela uba abantu abafuna ukuxhasa Zintle abafuna ukulandela ubanike indlela ofumaneka ngayo. So masukunike usenzele umbongo. Phambili bafazi! Phambili bafazi! Kade nigqushalaza nisiqingqela ikamva eliqaqambileyo. Amanqanaba nwagqithile iminqantsa nayiqabela ngasemva ningagxilishanga kwaphela nagxoba nafotlela ngezikrweqe zenzondelelo nothando nyonyamezelo. Namhlanje siyajila siyatshotsha siyangqushelela senjenjeya. Kaloku apha kuthetha umarhadebe, uflexibility, responsibility of the community. As far as I'm concerned kuthetha intombi emnyama emfutshane ngathi indlela ebheke egoqweni, umdaka omnyama ongevasepha. Khani ndiyeke kaloku ke ndisithele amade ngawe etyala ncinci ndirham yo. Yes. Nkosi kakhulu ke Zintle, abantu bangakufumana njani ko-Facebook? Bakhona o-Facebook, bangakufumana njani? Unayo nenamba? Bangandifumana kwinamba ethi 073 944 3118. Cela usiphindele. 073 944 3118. Okay. Then ngoba ndifumane kuFacebook ndibhale Zintle A Khasana, u-A capital letter. UKhasana akana age mos lo wakho? Asana Yeah. i-H akekho. Alright. Nkosi kakhulu ke zikhona mhlawumbe indawo obizwe kuzo apha kulo December? Azikabikho. Alright. Okay. Mhlawumbe ke nabantu abamamele ngexesha bawusele besebenzisa ke za namba bakucele bawufike kumsebenzi wabo because ke ixhaphakile imisebenzi yesintu apha kuDisemba. Mhlekazi wam ndikunika ithuba nawe ke uphefumle uyinkokheli yeli qela. Intoni kanene igama lalo? Ithanda abantu traditional group tata. Okay, khasela uzibulisela nawe kumphulaphula uzichaza. Molweni babhemu, molweni baphulaphuli be-VCR FM. Indawo zonke niphulaphuleni kuzo. Ndinguthobela, ifane ndingumthala. Abandaziyo bathi ndinguSibindi Sephela, umahlekwazi intombi, usonzela amadikazi. Hey. Ndim lowo tata. Yeah, mntakwethu liqhuba njani iqela uzothi ga ngoku ndivile namhlanje bekhona endawo ninyathele kuyo? Tata siliqela lemfene. Siqhuba kakhulu kakuhle. Akho nto singayenziyo ekuhlaleni. Siyamnandisa kakhulu. Benexhentsa phi namhlanje? Uthi imfene mos? Imfene tata, nguvubi. Beniyenza phi imfene namhlanje? Khona esinye isikolo sabantwana abancinci apha icala. Kanti libele nje igama laso. Oxbridge Academy. Yes. Okay. Besonyathela khona ngamandla namhlanje. Okay. Okusingqusha pha. Bebesenzani? Bebegredisa abantwana babo. Okay. Yeah. Oh. Yeah, benivile uba ibiyigrade yokuqala yesa sikolo oko sivuliwe.
Alright, mntakwethu. Abantu abafuna eli qela banifumana kanjani? Tata sikhona apha ecala. Mm. Emigidini siyafumaneka, emitshatweni, emathekweni, kwii-birthday. Mm. Abantu abangayaziyo ithanda abantu zabanika iinombolo zam Mm. nakuFacebook bazandifumana. Abantu abayaziyo ithanda abantu, ndicela le nto, xa unomgidi umeza wakho enomgidi khawumxelele mani uba yeyi meza ikhona iqela lemfene elapha ecala lenza mnandi kakhulu. Mm. Xa umntu ehamba egqitha engaziyo uba kukho ntoni kulaa mzi, umculo wethu uyatsho ngamandla. Mm. Xa ufika apha uzawufika bekhona abantwana bethanda abantu, Mm. benyathela ebaleni, benyathela ententeni. Xa sihamba apho sihamba umlomo ungamvali. Yeah. Iqonga siyaliwisa tata, asihleki nihlekisayo. Mm. Hayi asihleki tata. Iyagcwala ibhafu yethu. Siya kuDisemba baphulaphuli, nani bahlali. Iideyithi zam ngoku ziyagcwala. Ndicela into enye, yizani needeyithi zenu kwithanda abantu. Ningathi nishekele ngaphandle. Kodwa sizakwenza iplani noba zingagcwala. Mm. Ndina-15 apha yabantwana. Ndingayohlula i-7 ngapha, i-7 ngapha. Okay. Inamba yam mandiyibize baphulaphuli, 065 50 12 22 5. 065 50 12 22 5. KuFacebook uzawusetsha phaa Thanda Abantu Traditional, usetshe Thibuzi Mthala uzanifumana. Mm. Ndiyabulela babhemi kakhulu. Nkosi mntakwethu. Siyabulela. Nathi ke siyiVukani FM sininqwenelela ke impumelelo kwimizamo yenu. Nathi sawuthi gqolo ukunixhasa. Okay tata, ndiyabulela. Right. Nkosi kakhulu umphulaphuli ibinguye ke uButhobela noZinhle bekhona senzela umbongo ngosuku lwanamhlanje. So ke siyahamba ngoku sokhangela uCast Dive Semphuli ezangoma ngalo lonke ixesha nibuzwa kuFacebook uba zeziphi ingoma eninqwenela ukuziva zidlala. Singena kuzo ke mphulaphuli ngoku and ke kuyanyanzeleka exesheni uvotele loo ngoma uvele wayithanda. Select your music